Sunod ya puede aresta con el man maridable residente del Putik. Desde ya puede kuhi con el empleado del Municipal Trial Court Branch 3 a las 9 anoche alina Santa Maria. Con el man maridable, conocido como Kanda Ben Saudi Jajuri, 58 año, y su esposa si Prexa Jajuri. Ya puede aresta también na bypass operation del PDEA 9 alina ANW Subdivision na Barangay de Putik na di ila mismo tiyenda, asigun na PDEA 9. Target del mga operatiba el mujer, si Prexa Jajuri, quien reporta mente, amota bende con el droga. Asigun pa con el su marido, si Ben Saudi Jajuri, no hay el idea acerca del vendida de droga del su mujer, y él no hay que hace y él asigun no hay que hace con este, siendo él esperanza humanitaria como empleado del Document Processing Department del Bureau of Internal Revenue o BIR. Hindi ko alam to. Hindi nyo alam na Hindi, hindi ko alam nagbibig. hindi ka nagtitinda ng Hindi, hindi. Tanega también su mujer con el acusación contra con él. Wala naman nagbili sa amin. Wala. Wala naman eh. Kami nagano yung mga kwan lang ang negosyo kasi ko. May gold, may sapatos, may minsan magbibili ako ng bigas sa palengke rin tapos binibenta ko sa mga pinapautang ko sa mga teachers. Na di ila posisyon, ya puede saca el tres mga aligaw shabu y 500 pesos marked money. Na investigasyon del PIDEA, uno gala este man maridable na watchlist del Barangay de Putik. Asigun con el barrio kapitan del barangay, Consel Jerry Perez que presidente del Liga ng mga Barangay del Ciudad de Zamboanga. Ya queda sila target del operasyon después que no hay descansa di ila mal trabajo. Después apela kanila man surrender na oplan tukhang meses ya elya pasa. Sí, na watch list eh, si sila. Na kilo los demás ya kuya kita también que maduro duro ten cabeza, hindi ta cre ya kuya. Ah, este también no hay también te anda man surrender. Asigun pa con Perez, modus del mujer, el vende mga produkto como arroz que ta sirvi como decoy del su verdad negosyo de shabu. Ah, el dealer yung transaction, hindi kita man listado ila kilo kay front dealer kita vende arroz, mucho sila kusa kusa ta vende, pero el dealer kilo na, number one ka este el dealer ah, kel gato drugs. Ya observa el news team que ta tormenta mo be este hombre si Ben Saudi. Y cuando pregunta kami, ele gali un stroke patient 3 meses ya elya pasa. Na un source del news team desde BIR, positibo que ele empleado del BIR, pendiente pa el de este retirement por causa con el de este enfermedad. Posible asigun enfrenta caso del violación del Dangerous Drugs Act of 2002 el man maridable. Albert Luna, Dateline Zamboanga.